Дзауы районы дӕрддзӕф хъӕутӕй сӕ иуы, Цъоны цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты, хид сӕм кӕй нӕ уыд, ууыл, уӕлдайдӕр та зымӕгон. Хъӕуы цӕрӕг Джиоты Къоли нын куыд загъта, афтӕмӕй уыдон советон дугӕй фӕстӕмӕ районы къухдариуӕгадӕй курӕг уыдысты, цӕмӕй сӕ хъӕумӕ хид арӕзт ӕрцӕуа. Фӕлӕ сын сӕ курдиатмӕ ныры онг йӕ хъус ничи рдардта. Ныр стыр бузныг сты районы къухдариуӕгадӕй, хид сын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Мӕ мосна курбоз мӕ хойбӕсты мӕ удхора моста мофта нахида хазаг нам навди охам хито мохан набур на ройна дуродевопта. С тем ох на хаг на хитахта ма швелерта кагада рохостон канас рокуртон манас стулбота маскат фалдахти масар болосту маса се лос када на перхи маса лосто маса мана со шолдар хота со ностил мох хошхида шолдар хота. Azt én ezt bírom manosos, disdar bacsa szóval in hozzoktom hor na сельсовет. Манам на райсполком, мо шоскусе. Ma vipoder bokoltom, ma tero mana sorostu, ma yukurimida, sorostu, kurimida. Ma shosfa tukutom, sharam butar, ma moham kutom, mohan is sorostom. Сажарам бират, на ровно дастан. Охше штыр бузнайстам. Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Джиоты Андрей нын куыд загъта, афтӕмӕй хъӕуты бирӕ адӕм нал баззад, фӕлӕ ма дзы чи цӕры, уыдонӕн сӕ цард у фосдардӕй ӕмӕ сын хъӕуы ӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ саразын. Цъоны хъӕуы цӕрджытӕ бирӕ хатт обращаться кодтой администрацимӕ. Мӕнӕ куыд уынӕм, афтӕ сӕ зӕронд хид уыди уже союзы рӕстӕджы колхоз куы куыста хомджабӕхӕй ивадтам ӕй временно сарӕзтой. То есть ӕй фӕстӕдӕр хъуамӕ сарӕзтаиккой, хуыздӕр ма сын хофтӕ баззади. Ма елзымӕг техникӕ дӕр нӕ хидджени, трактор дӕр вынужденный уыди ма ӕндӕр уӕлты фӕндагмӕ ӕрбахиза, уымӕн йӕ нӕ баурӕдтаид. Ма асаз арӕзт ӕрцыди уӕртӕ уыцы хид, нӕуӕг хид. Арӕзтой йӕ ЖКХ, Жау районы ЖКХ, Жау ЖКХ. Сарӕзтой йӕ за короткий срок иу къуыримӕ арӕзт ӕрцыди. Норматӕн соответствовать кӕны тяжелый техникӕ дӕр уромы, строительный техникӕ дӕр иуылдӕр, йӕ ширина дӕр ын фӕфылдӕр кодтам, цӕмӕй адӕм ма тыхсой ма. Уымӕй уӕлдай ма Цъоны хъӕуы къахдзоныгътыл бырӕн цы трассӕ сарӕзтой, уымӕ зымӕджы фӕцӕуы бирӕ адӕм ӕмӕ сын хиды арӕзтад нал къуылымпы кӕндзӕн сӕ балц. Арӕзтадон куыстытӕ кӕны Дзауы районы паддзахадон унитарон куыстуат цӕрӕн-коммуналон хӕдзарад. Уымӕй дарддӕр ма хид капиталонӕй арӕзт цӕуы Синагуры хъӕумӕ дӕр. Уыцы хъӕу дӕр хид рӕстмӕ арӕзт никуы уыдис. Гӕззаты Елена, Тедеты Лиана, Цхуырбаты Ирана информацион рауагъдабон.